Nak kerauhan di Dija Sarawang. Jo. Oh. Sing kéto. Engkén? Ci sing di. Yén ci. Patuh Pangklo. Pertama. Wénten Banyu Pinaruh. Banyu Pinaruh. Ci Saraswati kan harus Banyu Pinaruh. Ini kan sama riba ada nih. Aget jani sing mai aja kesné, ci mai bahaya. Adi kéto. Anggon daksina nah. Nah, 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 nyenuk, nyenuk. Pang awak tas kan ada. Oh. Tengah 12 masih. Nah, ngiring Ida Betara kan tuh. Ya, acara gladi calonarang. Calonarang mani jadi gladi mah. Kanti pang pat nyoba WC baru. Nah, janten sumun nggih. Nah, kari nganyar Ratu Pranda nggih, dengan begulingé ngoyong. Wih, mula top kuliner dini di Samuan. Babi guling kriuk. Sing masa maya. Timpalé maya anak. Nyangklet di tiang nika don. Pangyang nuwun nyantos Ida Betara masolah. Sing masalah. Dini begunan iraga dadi umat. Tidak apa-apa menunggu lama, yang penting polih nyanggra Ida Betara napak pertiwi, bagian dari bakti kita kepada Ida Sesuunan sareng sami. Inilah sebagai sujud iraga bakti dadi umat. Nah, ini ngantosan. Nah, cekak kuat tuh, bukan di ngeget jeruk ini di salju ini, loh. Yang nak bong itu panitia kangian. Sing ngantos itu masalah, yang penting mabayah. Langsung ulah-ulahnya suruh pilkada tuh. Makanya, ya, kalau Bu Indra Jani gini karya hebat. Tiang bangga nih. Di Samuan ini nyidang prajapati luar biasa. Dan hari ini tiang merasa paling pragina, paling berbangga karena langsung disaksikan oleh Ida Betara. Ida Betara nonton saking belakang. Amat terhormat. Makanya bersyukurlah kita generasi yang hadir di pura pada hari ini karena menyaksikan bagaimana besarnya yadnya yang mampu kita laksanakan. Mari kita pertahankan, jaga, dan tetap lestariang Ida Betara sané wénten iriki. Karena mangkin api. Ini nyidang ai pura gedé ini Prajapati, jumah cari Prajapati menjadi gini kan. Ida Betara di Prajapati bikin PHK. Mengkéngkénang betelah nyaman daging kremasi. Sing lah gaé jadi Sang Suratma, sing lah gaé gitu. Makanya raga dini nak demené dini, yadnya Bali, Bali né hébat. Napi mawinan hébat? Oh, saput kan seragam warnanya gitu. Biru-biru, terus pegawai rumah sakit. Bunda buatan gelem-geleman tuh, bunda gitu. Kena benani umur nemuné agak kena asam urat, gitu, kena gitu, bunda. Yén sideng-sideng di betén, ngoyong terus nih ABG, ABG gini di betén. Eh, ada sengap, Ci. Ya, no, aku mau nonton, anjir, gitu. Asal bo ané umur 40-an gitu. Bo banget lemon bedik. Motornya kita, bo. Udah cucunya nih. Ija panak yang nganten tuh, tanggal 50, asal bo 60-an itu, bo. Ini mau sabut. Udah asam urat itu. Udah kolesterol gitu. Asal bo umur montor, asal yang di pura jani teh tiang dini kan tiang nepuk gebogan seragam kayang kék seragam. Wis kayang kue bolu tuh seragam, coba pikir. Gitu makmur guminé dini di Samuan tuh. Di malih polih ngiring Ida Betara ring jagat Pacung, napak pertiwi, dumadak dumadik, rahinané mangkin rahina sané luwih pisan. Serba baru. Marmani baru. Tumbén nepuk kloset matanjung. Encah kene sing enak pesu ya gitu. Kene katolih kene cetak, kadang mercon, kadang biru, tak, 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 gitu. Dia cuma anak cedok, aman serius. Cedok sing isi tuh. Ngencah kalau yomang ibu kene tolih, dia ngencah begitu. Nah, sing ngerti ya kloset modern tuh. Aget iraga nak tua-tua begitu ngencah. Ini bawa bapak sing ini. Cén cedok kita. WC baru. Kita semangat semetoné sareng sami to. Yén bo nyangger yadnya nyidang semangat cara kéné, tetep astungkara jagat iraga di Samuan mulihang kasukertan, lanas lanus sakeluarga sami mulihang kasukertan jagat ida dan sami polih rezeki yang berlimpah. Da takut mayadnya, da kimud mayadnya, da lek mayadnya. Nah, di Bali jani pemulai nanti yang berpikir. Yadnya gedé-gedé, umah jani satuang. Yadnya gedé-gedé. Nyejer bulan 7 dina. Nah, kéné bulan ini. Kudu kena pepeson nak sing kena. Manibah. Sing apa? Takoni nih, pang kuda payas, Mak. Pang 11. Payasané mudah, hanya 150 sampai tak iket. Kalung jodané mahal. Kurang jani téh orang payas, salah nak mudah, Pak. Ah, nak mudah mah payas bareng-bareng. Ané mahal tuh apa? HP mahal. Karena di mana ke pura nak bawa HP tuh bunyi tangting, onyong grup. Kurang jani mokoh-mokoh, naik grup WA, waduk ageng. Semangat ting-ting gitu, Pak, ini. Eh, baju kebaya cén anu. Sing ada matakon tuh pada jam kuda munggah. Sing ada matakon tuh. Jam kuda nganyarin, sing ada kebaya cén. Foto-foto, ngelah kalung kéné, awak aku sing ngelah no, Ci. Kurang jani lo kena gitu. Pak, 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 kalung jodah mama ijo. Bukan pilkada, bukan modal, Pak, gitu. Beliang nak, beliang masih 250 di Shopee kalau ya. Oke, ini belum keluar orang ini, ini yang baru ketulung ini bisa kayak bohong, belum. Nah, kurang jani nak gitu. Tapi zaman jani bersyukur masih ada nak luh. Kenapa? Tanpa seorang wanita, yadnya pun tidak akan mungkin terlaksana. Nak luh tuh. Makanya ngaé yadnya semalu apa ada kan? Tapi ini nak luh. Ai, Surya Agung apa linggihang? Tirta nak luh tuh, karena air itu artinya yéh, yéh itu artinya luah, luah itu artinya luh. Maka nak luh nika yéh, asal pun nak luh puas, pasti yéh. Yéh, yéh, pasti yéh. Makanya nak luh nika mayéh, makanya luh uling di gunung, ngembah di tukadé, dadi ke pasih, luh uling di pasih, menék, ia mebet ke toya tu. Luh ajak luh ketemu, dadi luh-luhan, makelo-makelo disebut loloan. Ini pertemuan antara luh dengan luh, antara yéh. Terima kasih Mbak Nunung sudah hadir di tengah-tengah kita. Kena ngelak di tengah. Mulai dia ngantuk, masih ketawa. Yang sing orang kéngkén ya, jadi kurenan cangé teng orang kéngkén, Bu, yang teng orang kéngkén, kurenan cangé kéto. Tapi ada luung. Ajak nak molah niku luung dija. Makutang kapah. Nak masa menék di motor. Masa cuma ngajak ke peken, ngajak muspa, kéweh selalu majepit. Masih ngidang api miring, nak monto gedéné tu. Begitu nak luh. Maka nak luh itu adalah orang yang paling hebat di muka bumi. Sosok yang paling tidak bisa dilawan. Ngeriting kanan, belok kiri, biasa. Luh tu. Maka da papasa nak luh. Yén ta lawan ngorta, ket bin pidan lawan dadua ngelah bibih tu. Bibih dulu, bibih peteng. Né anggon ngamik, né anggon ngamik. Makanya tiang ngajak kurenan jujur, Bu, kija-kija di sing mani. Tiang ngajak kurenan, kija-kija magelut ini. Mengharap di Ngurapong, mungkin bukan di Sangeh, di Tatenang Ledor. "Eh, semak, oi," kata magelut. "Eh, romantis sih." Adi gelut kurenan, yén sing gelut nak belepan, tu magenep beli. Itu kambing loh. Bukan ibi lo. Nyimpen mesti di pura dengan nak dan ada karya cenik mesti jumah tu mesti nyimpen di pura tu. Bukan tumpek karya ini ibi nginep. Di semangan kok kalau HP mama pecah. Terus diken, beli HP belian masih Pro Max. Pang milu 17 Pro, ci 26 juta 800. Cash nih. Meli canang ji 10 matawahan. Amat pipit. Munggahang canang di Pemri Merajan di Kemulan. Pang lima munggahang canang. Munggah di Facebook malu. Munggah di TikTok, munggah di Instagram, munggah di Twitter, malu munggah di Kemulan, bukan di kiak leluhur yang ada sana. Terus di kamar wong foto cek cek. Oh, cantik mama tahu gitu. Nah, kanggoang lau-laulan gitu. Oh, tapi moko, Pak, foto-foto, Pak. Eh, mau pakai lejang kan. Nah, langsung misi kena ke bandel meleder. Eh, ukur nyemplak putih, yén té jemuh. Jam 9 kan, cerita TV tahun 80, hitam putih, nah. Foto, Pak, foto, Pak. Kéné kok bisi ngeledang basang, kan. Cekrek, kata. Oh, gendut mama, Pak, kata. Johang, Pak, johang, johang, Mas. Cekrek, kata. Oh, masih moko. Joh, joh, Pak, joh, Pak. Jangan di selot gelap tembok, kan, aku ngomong, cekrek. Nu masih moko. Oh, ganti HP-nya, Pak. Nyai ganti, baru berangkat, kata. Mana kéweh ngajak nak luh tu. Makanya yang ngajak nak luh kanti bani lawan, jeg berat hidupé. Makanya mari kita jaga wanita-wanita itu menjadi makhluk yang paling kuat di muka bumi. Karena tanpa wanita, kita tidak akan mungkin bisa ada di dalam kehidupan ini. Nak luh kali dulu. Untuk satuang nak kelemah kepeteng tidak nyatu. Maka jero mangkin yadnya niki kegelar, ida dané sareng sami nyidang mayadnya bagian dari bakti kita kepada Ida Betara Napi. Bukan hanya nyaku panglima, tetapi ikut mensukseskan yadnya. Ada kadang-kadang gini, yang di wajah yang lain nyambung, Wayan Sukerta orang dianggap menjadi orang yang bisa mensukertang bumi. Enak ada aja bapaknya Wayan Sukerta. Gua ngelih-ngelihang, kuatlah daya nih. Cek daya si kodakan berubah ada. Jadi I Wayan dapet. Ada nak nyaté dapetan itu. Nak ngedum soko dapetan nah gitu. Nak minum dapetan ada. Gua ngedum gaé dapetan hilang. Yang dapet ada. Bukannya kaya di pura jangan. Nyuh mesti sebini kampil hilang. Ya, mak. Taluh pinduang kerat hilang. Suud madan Wayan dapet, Wayan Rusman. Asal iya keburu cek Rusman pokoknya gitu. Makanya hati-hati, makanya mangkin lan bakti ida dané sareng sami becikang, mumpung iraga mayadnya iriki ring Pura Prajapati Samuan, dumadak dumadik labda karya sidaning don yadnyane, sapunapi antuk ngiring ngamargiang yasa kerti sareng-sareng. Tiang lah nyamui kapuk nih, pang ada jak megangan. Kayak ngedum bir tuh. Ih, cek semuanya. Iya. Aduh. Nah, gamblang, gamblang, gamblang. Nabuh kita dari Seribu Pati yang akan mewakili Gong Kebyar di Afrika dalam kejuaraan lomba ngulat tipat tingkat provinsi dan pernah menjuarai lomba tarik tambang antar tempekan. Gedé, ngomong kok kali itu. Nah, gamelan sih, gamelan sih pesu. Dalam itu taruh damuhan mah kalau. Bolu. Wis, wareg Ida Betara dini. Bujang nunas ini mau kotak. Kapijasan gedé, gedé, gedé. Nah, begitu. Nah, iya. Cang engkén sih. Ini kemu né? Sing bani cang kemu. Begitu. Beli cang gitu. Adi dini kita golak tawangan gini sih. Ternyata kulo konén pragat, ngilah kulo konén ngoyong. Lo ngomong gitu. Iya. Cang kemar telu. Maksudnya? Gus Kentung bisa. Pecalang itu. Pusing mani pesu megang galungan jak dua. Menék tabél kuintal tengah. Yén usan ci ketemu ajak nyaman ci né ngorcoang kéngkén kabar apa perkembangan. Iya. Cang ajak Gus Kentung sing kéto petakon. Iya. Kuda beli Gus Menék jani. Kuda tabél. Eh, betawang ibu-ibu BH saluk. Ini kéweh mayasing. Kamben ini satu kedapa di balé dangin tuh ada. Dia kemu lakon pesunah, kaja lakon mencep pamit. Ada itu. Dengan digulin itu, cing, gulinnya. Cang paling di dunia. Paling kan? Harakat winner mepi kemu cang ini. Ya, ternyata di muka parkir di muka, joh jam jalan cara tamu India aja. Nggih. Jalan-jalan oleh umur di samping. Nggih, dini nak gumi hebat nih, nih pura muni nih, pura Merajapati nih. Pura dalem, ben lebih dalem tongos. Jujur. Joh, dangin. Kayangnya kemu, yén upah. Ngigel. Yén upah. Kayangnya, ané pasti kayangnya dipacung. Kemudian. Ini kayang alih kemu. Makanya negosiasi jadi Ida Betara, Ida dipacung medal. Wih, mangkin Ida berpacung. Tuni. Oh, tuni. Nggih, Ida kalau pamit, coba berpikir aman ci sombong dari pergi Betara ngantosang ci. Cang mau ditu saya ngoyong. Nggih. Jero mangku kisi-kisi. Nggih. Kangguang kecet dan ngigel-ngigel di. Ada kita mangku Ida Betara sampun iko nyantos di. Usang sing cang ketre jak kula juru. Pun wis makelo Pak Sengap nggih. Keraman jange nak ngantosang Betara gen sing ngantosang Pak Sengap. Nggih, tiang semakin kejap semakin demen, yang penting bayah. Wah, kayak banget sih. Tapi busan rencana cange ngalingal pesu atau nak kerauhan di Jasrawa. Jo. Oh. Sing kéto. Nggih. Ci sing bisa nempuh nak kerauhan. Wah, ahli kerauhan. Asal kok canggus lang payas kéné di belakang ada ngota ajak seketruna di pacung seketruna di Betara jaga ke musola niki. Ini kena Betara lingsir ke malu medal. Betara asu itu. Ada jang sirena. Canggus ini kesat-kesat yang di Lah, alis cangé. Aduh. Dadong kan kayak gitu kan. Dadong. Pas cuma medal rangda kan medal. Kéngkén dong. Ini batis, cocok batis. Liu macam kerauhanan. Yén jumah cang liu, yén cara mara, tu siri bakti. Bakti teked sesuunan. Iya, asal gua proses nedunang Ida Betara, ada yang kerauhan seperti itu, artinya connecting. Connecting. Tapi yén jumah cang nak kadang-kadang ngunggahang canang yén kurang kerauhan. Kudu macam kerauhan jumah cang. Jumah cang kerauhan terus tiba-tiba. Inggih. Begitu ngunggahang canang, dia tabuan nih, sing bilang-bilang. Ada kerauhan tiba-tiba. Ah, satu tiba-tiba. Ada kerauhan sadar. Sadar apa tuh? Ini model kamera YouTuber kan, yuk kene. Bu Betara medal kene, isi lagu nang isi jelek di bayu, Bu. Kene, kene, Bu, mulai. Oke, gini. Kerauhan sedikit sadar. Apa, Win? Ada kerauhan sadar mode. Kengken. Oh, ibu, kita bin mundur. Adi mundur. Sandalnya keles. Aduh. Yang jumah. Bang, pamit. Ampun, boleh bawa, ampun. Eh, kadang Cina meluasan. Ane dibuka dong, ah, persis. Coba, coba nih ring budal. Ane. Ini sang suratmu pesu. Nying lah gaé. Nyak-nyakan nih nyamu di samuan oleh pergi ini, cek gedé keliwat, gedé cenik keliwat, cenik. Kamu datang ya, dan sabar ya, Bos. Nek nyet. Cang tondén sun nyatu adi ci besu. Mapamit koné nak kencangnya. Ngenawang mapamit. Nyak, nyak ngoto cara jelema cacingan aja ngoto. Sabar. Iraga ngelah nyama secara sengap sabar. Ci kan paham kéngkén keadaan sengapé jani. Kéngkén keadaan sengapé jani. Kéngkén keadaan biasa kan ya. Adi nyak kéto menguji. Patuh, jang jak banjur kena patuh mangku. Nyén mangku? Mangku cang, banjur. Mangku ci nyul. Nah, mangku dien cing, cing. Mangku awak cicing. Men kéngkén sama oké dia dan jero mangku Wayan Sastrawan. Weh, gitu lantang ngalan ilang itu. Mangku Taman. Yén pang mesti panjul sih. Mangku Panjul. Eh, lantang tuh. Ah. Ada di bawah. Apa? Kunyul. Men yén ci dadi mangku, kungah. Men yén cang dadi mangku, kupuk. Kunyén. Yén belin cang dadi mangku, tawang cang ada. Oke. Tawang ci. Nyén. Kulem. Kulem. Mangku selem. Eh. Macam-macam cén selem. Ih, monto putih nih. Ah. Weh, kuang amah kéné ciné vitamin. Cenorin ci putih. Tone dagang. Oh, putih ada tuh. Selem tuh. Putih. Putih kéngkén. Puun buka kati. Eh, cang makena pang bisa ngomong cara ci. Winten nih, Bo. Hah? Winten. Pang di mangku. Manus mau winten, coba, coba ngomong ini. Ini apa? Oh, ini kita yang bunyi, bunyi mana ya? Engsap, engsap. Bunyi cenik kamu. Munyi apa? Munyi apa? Munyi. Itu cocok. Itu ada kata kamu ini mulai kan. Jangan kalau Ida Betara bekia. Sing serius nih. Yang ngajan begini, Ida Betara anggut-anggut, mungkin dia lelah. Eh, Neng, yén adi mangku pang kuda mawinten? Yén cang mawinten pang telu. Oh, pang telu winten apa, ya? Saraswati. Dua. Rasa geguna. Ada ketiga. Mawinten wiwa. Yén ci? Patuh pang telu. Pertama. Winten banyu pinaruh. Banyu pinaruh. Ci Saraswati, cang kan harus banyu pinaruh. Ini kan sama riba ada nih. Sama. Mawinten Saraswati, setiap orang boleh melakukan, tujuannya bukan menjadi mangku. Untuk membersihkan diri, pang dadi mlajah sastra, nyén nawang ngayah ka pura, nyampat dadi, masang wasa dadi, muncul Saraswati. Men banyu pinaruh, ha? Sing ada. Atau sing apa, sing tawang. Ci, sing apa? Sing seken mawinten, cang. Tigalang, yo. Masih pocol masalah. Cipang dulu. Bikin melahirkan kini negara. Sida nak itu, cang, lah nyaman. Ayo, ayo, main selot-selotan sana, ya. Ayo, kakak. Ayo, wi, selot-selotan. Yén cang agak dua di TK, sing TK nih. Nggih. Kak TK aja dua. Gitu. Cang seken mawinten, ci pang telu, panyul pang telu, cang pang lima winten. Serius? Ané dong, ané pang telu adalah mawinten wiwa. Saraswati pok, dasa guna pok, mawinten wiwa pang telu. Pang telu? Pang telu kecani cang sing dadi mangku. Adi bisa? Ida Betara sing mencet. Maksudnya? Kéné nah cari tuh. Aget jani sing mai aja kesné, ci mai bahaya. Adi gitu. Anggon tak sino nah. Nah, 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 menyenuk, menyenuk. Adi ada lemu jelék kéné, temitis, ha. Nah, ci ya dadi mangku, sengap dadi mangku, cang paling sing pang bareng tetep ngiring ilinggih Ida Betara jani cang dadi balian. Iya, dadi balian. Cang. Dengan awak ngomong dadi balian nak kéweh. Ih, tukang undang nugas né di Samandika nyén to. Nyén to. Nyén to. Ci undang to. Nyén. Nah, cang suud ke rumah koné ngundang telah cit di besu di cang. Dodong ngomong undang-undang kéto dong nyah atiku mi serem dini. Ada gitu. Busan cang kan ke WC to. Oh. Cang ngepung jlema ngamah jlema. Dija? Di muka kamar mandi to. Kéngkén ciri-ciriné? Nak cenik caplok tangkahné. Nak menyonyo. Sing jlema ngamah jlema, nak menyonyo dari kéné kok nak. Ada apa di pajang itu langsung stroke. Tawang nak menyonyon kan milunin nah. Ini wis jelema soleh-soleh, dadi sing nak kéto, ci wak dadi pragina, Oh. Pragina dadi sing ngawang-ngawang. Apa ben ci dadi mangku? Nyén cician, ci. Né, ku, ci, né. Taén ci antam nak bagus. Nyén bagus. Cang. Bagus, ci. Ajan. Serius? Sing taén nepuk kenyem bagus, cang, eh. Sing. Pekondén mula pencuri ngedeng dini. Coba, coba edeng sing, sing. Cara ané tepuk cang di WC nara. Ané negak sing nyak pesu dah. Kita usah tepuk. Ih, jangan ngomong gitu. Ngéngé oto ih, jijik. Eh, di pura ci wak ngujang oto. Oh, ih, nyonyo yang jemak. Apa masalahnya? Nyonyo sakit. Adi sakit? Mekeremen gitu. Yén nak mekirim mén to nak lo to lek-lek nak wani mekirim mén, yén jumah ci mén to dadi ke pura. Sing. Yén jumah cangé biasa. Eh, nak kotor kain to. Jumah cangé biasa mén gedé, mén putu biasa ke pura. Sing jadi kéngkén kabar séhat ya. Gitu sih carané cang di nepak. Aduh. Yo, silaturahmi ya belinya. Tukaran kontak. Kontak. Nah, salam. Ternyata patuh sirah tiang kesehatan. Kumpul pojok. Kéngkén kabar tadi. Monéan, gén ya. Udah mau pecat aja nih. Pidan maan magaé di setoran di Ubud. Oh, ngurus tiket. Nu sakian kadén. Mun di setoran tuh ngurus-ngurus tiket tuh. Sing. Oh, ngurus parkir berarti. Sing. Di setoran tuh maksudnya? Tengos tamu makan tuh. Restoran. Gitu, Bos. Restoran iya. Pepek bengil. Biji. Pepek bengil. Bébék. Gitu, Bos. Ujang tugasé. Muput-muput belum pepek. Dija ada restoran misi muput-muput keju. Muput-muput. ngulun bébék. Ditu bejang kena Jawa, sing bisa ngulun bébék. Rusa. Contoh to kan besik. Jadi Gus pakai itu. Jani apa gaé jani? Wah sing tamat sekolah gitu. Apa jemak gaé jani? Nyén sing tamat sekolah. Ci, Bu. S3. Dokter. Sing perawat. Sing maksudnya S3 itu dija masuk bidan? Di Rama Dewa. Rama Dewa itu dija? Kéné berpergaulan timpal di Tabanan ya. Eh, si sekolah cang sing nawang dija Rama Dewa itu. Di Denpasar. Di jalan tuh. Kan naik jalan Wayan Supratman nang kami. W.S. Supratman, W.S. Supratman, putih nama tuh. Kéngkén nih. Yang sing ada cang nih, ya. Ci penyebab. Di jalan W.R. Supratman. Tuh benang kelod kan ada jalan Haji Muruk tuh. Hayam Wuruk yén W.R. Ada mukanya H titik Uruk, Uruk. Hayam Wuruk yén di Wayan Supratman tuh menang kauh. Tuh tongosnya di jalan Cokroaminoto. Menang kelod jalan Mangkumar. Oh, nang Bali kena dah. Nang Bali tuh. Oh, berarti di jalan Hayam Wuruk menang kelod. Nah, masuk angin kesen. Tuh sing Rama Dewa tuh Warma Dewa. Warma Dewa. Itu masuk. Jurusan apa? Unud. Aja jurusan Unud. Oh, berarti tamat dengan S3 doktor berarti. Sing perawat. S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Ku S3 kan doktor. Cang sing keto. S3 tuh? SD, SMP, suud. Tamat SMP lagi ngalih gaé, dija maan gaé? Bomang gaé. Iya. Di bank. Di bank tamat SMP paling akeh tukang susut WC cuma. Ngawag-ngawag ngomong. Winginan ci masuk di bank, berarti ci ngelah orang dalam ci. Sing, sing orang pusah nggak? Wéh, Kayangan Tiga keren ci. Orang dalam tuh gini maksudnya ada Pak Man ci megaé. Maksud cang ngomong. Maksud cang ngomong. Eh, misalkan nak nutur. Maksudnya ada orang, ada Pak mana itu, mana? Sing, sing Pak D. Eh, Pak Man ajak Pak D itu patuh, Nyul. Meleneng, Po. Apa meleneng, Nyul? Pak D itu lekad nomor 2, Pak Man nomor 3. Nggih, nomor 4, ampun. Apa? Patut. Maksudnya ada nyelepang ci di bank gitu maksudnya. Oh, cang bekelih. Bisa mencelep keluar gitu. Men wak tamatan SMP nyidang magaé di bank. Paling akeh tukang susut WC. Oh. Sing, sing. Men dadi apa di bank? Di akunting. Akunting? Ngurus apa? Berangkas. Di bank dija nih, bank BPR. Oh, bank ini tuh. Oh, BPD. Oh, bos gedé tuh. Bank pasar. Sing, sing. Bank dija? Bangunan. Mengkoné ngurus akunting bidangnya. Cang begitu. Akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Menarik orang ngurus berangkas. Tuh, kok. Di berangkas. Apa tuh? Barang bekas. Eh, tuh pemulung. Tuh pemulung ada nih. Ci mai, ci ngaba sebeng, ci sugih. Ajan masebeng sugih nyekolang panak ci sing nyidang. Mai ci ngomong di gumi, di apa, di Samuan, di gumi sugih-sugih ini. Jangan benar, Ci. Maksud, Ci? Jangan salah, Lek, Lek, jangan benar, Bud. Jadi jangan ngeplét-ngeplét gini, Bud, cowok. Nyén sing ngidang ngasung panak. Ci, banyak gaé seorang bondres itu sing jamin. Panak cang di luar negeri masuk. Di Amerika. Korin mulih perang bumi. Sing bang. Di Jepang. Sing, sing. Singapura. Aing kok biasa lah buahnya tuh. Tuh buah Singapura tuh. Kalau di Malaysia, Malaysia. Sing, sing. Maksudnya di luar negeri itu? Di negeri sing man. Di luar negeri ya sing. Eh, itu swasta itu lo bungut sih. Sing luar negeri itu. Terus di swasta. Tadi pegawai bondres gitu ngoteng asal panak di luar negeri yang ngajar kurang cang pegawai negeri kurang cang. Pegawai negeri itu. Di dinas koperasi. Dinas koperasi kan sombong kurang kilo jelek tuh. Né cén orang ci jelék? Ané bok keriting ngenep selem to, bungut tebel. Aget kurenan cang bungutné tebel. Tugan banjir pidan ia gén selamet. Adi bisa. Sut bungutné di trotoar. Jadi BPBD teka kéné nyokot kéné bungut lélé, bungut kurenan cang. Kéné bisa bedik ngalih bé céléng. Jelék-jelék kurenan ci jadua. Ini kurenan ci? Kurenan sebenarnya. Kéné carané. Pang sing magenep bakat pikir masyarakat. Abenang ibu. Cang jeg ngayah magending kemo. Yén cang mati ci ngayah gending, kéngkén gending ci? Mamiu. Mamué. Cek apa kadén? Ini mati agak répot. Engkén? Ini kanti mati kompor agak kos. Yén cang mati kuda lan kompor. Dua lan kompor. Adi bisa. Buka belakang paingal pun mune gedéné. Nglinggiang sing ngidang di kemulan. Di jé? Di garase. Adi kéto? Men sing ngidang angon bungkak nyuh gading. Apa angon? Waluh. Men yén ci mati. Yén cang biasa kompor besik, bin di muka, bin di belakang. Mun. Ngidang lah ngingah. Ya. Men yén panjul? Sing angon kompor. Apa angon? Teflon. Adén ci cang endog penyurianan banténg. Apa to? Telur mata sapi. Bisa bahasa Bali halus poloné. Endog penyurianan banténg. Usan mbok ngorta jak jero mangku to. Oh. Kan carané ngomong bahasa halus né inget, Cang. Wah, kéné halus né. Awak tiang jero mangku penyurianan cokor doma daging sekar, kata tiang. Apa to? Matan batis né masih bunga. Masih mending gitu. Cang ugané ka griya, oré jak beli cangé rapong pas nyaman cari tukang wadahé makarya. Oke. Griya nak lingsir mau cang di griya begini. Mati pocong kalau. Sira, tiang utusan saking Samuan. Oh, pas ngap? Nggih. Tawang kecil, kan? Nah, artinya tawang lah. Pastilah tawang. Munyi nak kalau bisa, munyi. Oh. Cang mau kalau di Jawa kan masuk, kan tawang, tawang. Begitu. Di Jogja pidan masuk, tiang di Jogja tuh, ya. Di UGM, ya, ya, di UGM. Apa UGM tuh? Universitas Gajah Mesila. Gajah Mada, mah. Gajah Mada, cang di UGM begitu. Kuliah pidan di Jogja, dan yang kuliah di Unud juga begitu. Udayana pidan main kuliah. Di Udayana. Udayana tapi melajah jumah. Oh, liwat Zoom berarti. Sing, nak. Online, online. Sing, mémén cangé nak sing banga masuk, jak mémén cangé gitu, "Mak, aku kuliah ya." "Udayana, kamu di rumah saja," katanya. Kata sing minta masuk di Udayana, tapi belajar di rumah. Pidan mulih, kata. Kemarin itu, bahasa Bali angon, gitu. Di bidu, gitu. Apa penekin, painggal ke di Bali, gitu. Biasanya tiang menék kereta geni. Hah, apa tuh? Kereta api. Sonyo alusan. Makanya kéweh jani di Bali, tulisan Bali liu, nak maca Bali sing ada. Oh, ini begitu. Fenomena ini jadi makanya ci bisa nulis Bali. Bisa, bisa, Cak. Ci bisa nulis Bali. Sing. A, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Adi bisa sih, Bang. Makanya melajah tuh nulis Bali, Bali kayak malu Bali, Bali, sret, sret, kan bo kayak malu sret, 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 sret. Oh, beduur bungut bo. Beduur bungut bo. Beduur bungut bo. Ini nulis Bali, nulis Bali, kan bisa. Kan bisa beduur bungut bo. Sret, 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 beduur bungut bo. Mana yang bungut ci bisa? Kasar kéto ci ngomong ajak mangku. Men bungutku ijo ci. Ci ini ben mulas tiban ci ini engké. Sing to anggon cang keponakan. Oh. Ih, udah ngomong kéto. Ih, pengen. Nah, ini mangku jaruh kéné nih. Hobi. Nulis Bali, bo. Sing misi pangangge aksara ba. Ba. Oh, iya nulis ba, banyak Bali, le gaé malu sret, sret, set. Yang ini ulu. Oh. Li itu ngulu. Ucang misi ulu li naé. Yén sing yang ini ulu, ulu gelik gitu. Oh, dija ulu nih? Beduur. Ya beduur ulu ada. Iya, betul. Ya merong. Makanya yén sing misi pangangge aksara bala. Bala. Oh, panjang misi memunyi aksara. Jangin pangangge aksara, jangin taléng dadi balé. Balé. Jangin taléng gedong dadi balo. Balo. Jangin pepet dadi bala. Bala. Jangin suku dadi balu. Banyak dadi Bali, bala jangin ulu, makanya lima ulu. Yén sing jang ulu li to. Lu beli. Kema lakun to, kema. Jena ulu. Kéné, kéné, srét, srét. Eh, ngentut cinot. Ini, ah, sengap put ya. Ih, bau, ih, jijik. Ngacan, ican. Kéné, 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 pek. Jelék apa luung tut? Dija ada entut luung, jelék jelas. Makanya kutang, Cang. Ah, luung, luung, luung. Makanya dum-dum, Cang. Pang onyo ngrasang tut, Cang. Dinilah ciri raga dari nak Bali sing kuangan tut. Lah, menurut dia mangku. Aku ada kuda. Ampun. Oh, gitu. Nggih. Nggih, nak itu Betara kabudal. Nak bok kéné, jani nak liu, nak gelem dening aku. Ada gitu. Pokoknya mesti bobot sirahné. Ada yang cipuruh tuh nak makarya tuh, mesret sirahné tuh. Ada yang cipuruh tuh. Apa tuh? Pikir. Oh, dini san. Joh wis sedonan. Joh. Betul. Parkir tuh. Makanya nak ngawindu ngulengang pikayun ané mau lanang-lanang, dini ngiket kenehé, banyak ngiket, makanya mudeng. Mudeng. Ané istri-istri pikir jangin ngingken cara ngawindu memusatkan pikiran, yadnya pang di Prayopati, banyak labda karya antar sidaning don, tidak cacat apapun, mari sukseskan bersama-sama. Dulu tujuannya nama yadnya ada ngelah pipis, makanya kan pesennya ke nanang jangin. Iya. Ngap, ngap, ada yadnya di Prajapati di Samuan, ngayah ci bisa ngigel, igel ayahan. Cang sing bisa ngigel nang, cang sing bisa ngigel, megaé ci, megaé nang, melah gajih, gajih nang, gajih puniang. Itu bagian daripada yadnya. Gajih sing nu masisa nang, buangon maya utang nang. Ngelah isin tegal, isin tegal anggon mayadnya bagian daripada punya busung. Apa masalah ci tadi? Apa masalah? Oh gitu. Mulih namu. Yén ci pules kiap. Balik. Yén pules kiap. Balik, munyin ci balik. Boleh kiap awak balik. Ci belum ngurukan stres bencionyo. Itu hebat Nanang ci ya. Mungkin. Arti nuturin ci sebagai panak. Iya, karena iraga, karena setiap 25 tahun sampai 35 tahun sekali, mara raga nyidang yadnya, tatkala yadnya tul, yén sing dimanfaatkan dengan baik, pocol iraga tangkil. Oh. Nanang ci ngurin kita, kita. Sing cang oleh ci malah. Nah, gedé kucing merco. Cang balik ci. Nah, merco ci. Cie, cie, malu-malu dia kucing. Apa tuh? Oh, lah, lah, tuh. Malu-malu kucing dia. Mana sih? Nak kita munyinya balik-balik munyinya. Oh. Makanya jadi yadnya ini menjalan luar biasa. Iya. Iraga pang sing besuwe masih ngandet pemargi. Bang, bang lah masih gaé megamel, ci ngigel. Ini lah gaé. Eh, ngigel. Megamel, gamel bensin pasti pocol lah ya. Artinya siapa cang ngigel? Suwun. Ini udah suwun. Mengigel cang tadi. Sing oyong malu, ah, malu. Apa ya latihan? Apa pak, pak, pak? Malu tadi mulu. Ada jani hitungan jamane no, pak, pak, pak. Eh, sekarang ninggal di banjir. Cang mau metak kue badengel dua cang igal nih. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Bertanya dengan cang gending itu nilen, nilen, nilen. Tuh, gen. Iya, joh-joh gumi megamel tuh, gen. Nah, nah, kamu, kamu, kamu. Tuh. Bagus. Biji bengong. Iya, nih. Cara balang kalau. Tabang, panjul, tabang. Ija. Pas suud. Onden suud. Betul mah kelon. Bin kejap. Basang besedo. Dagang nasi beguling betutup. Masalahnya? Kanggo nasi kotak bungkusan kita. Kanggo. Serius? Serius. Nah, jadi yang gitu lanturan bin 2 jam malu. Nah, ada yang kelo jangan. Paling kali capan dia. Inggih. Nyén to adané semeton ini, Miturah. Rahpo. Tuh, paling camalin. Nak nu menin tato. Adi menin tato. Men bila nak naga isin ini jadi lindung. Adi itu, jadi kan? Artiné yadnya suba praga. Yadnya suba praga. Bin mani nak bin megadang kesemengan. Calonarang. Calonarang. Yén iraga cara jani yén sing ada penglingsir-penglingsir, mesti sing yang pemargi antarian nyo. Makanya perlu harus orang tua. Ngelah nanang harus perlu pang njegan, pang nawang polah palih karya. Makanya ini proses iraga mayadnya ini penting, bahwa yadnya yang dibangun bukan hanya seremonial, tetapi sebuah ikatan emosional antara pribadi manusia dengan alam Tuhan. Ini harus pragat jak konyo. Makanya pang nyidang iraga majalan konyo, yadnya pang pragat, semua pang nyidang majalan gitu. Makanya ci melajah ci mayadnya. Ngaé penyor ci pang bisa. Cang apa bisa ngaé, cuma ngaé penyor. Ngaé magenah makan cang terkenal cuma jemo demen ngaé-ngaé. Sing maksudnya yén mayadnya to ci ngaé penyor bisa. Ngaé plakat. Bisa. Oh, ngelasin nyo. Bisa. Oh, bisa magenep gaé ci. Cang terkenal cuma jemo demen ngaé-ngaé. Padahal sih mau kayak apa? Juru arah ada itu. Ada ya. Juru arah yang cuma jangan ada cuma malas gini juru arah ada. Orang cuma kayak mau arah juru arah ada itu. Tadi sih nak malas kayak itu ya. Cang sing malas. Masalahnya? Kurang rajin. Yici menempo né cang aja sengap nak rajin ngayah di banjar, rajin ngayah jumah reko jak telu pang patuh ya. Rajin-rajin ya aku. Yang apa pun nak rajin ya. Oh. Rajin. Iya. Asal bo dalan di pura ngapa bo saput ke pura. Bicara nak makemit tuh. Bungut ci makemit orang ci. Mun di pura ngapa saput ya sing ngapa saput kedinginan sama kemit. Ngapa galeng keribi tuh. Mun pangaduh mau cang netak inas cang. Terus sing makemit ada. Apa? Mau kisip pules. Men Betara orang ci nongos si banci. Benar Betara yo sing pules-pules. Nyelik kan kene terus dungkau. Makanya cang calonarang jumah bebubarang cang. Tadi. Oh, sing cocok cang. Cang sing cocok. Rangda jak barong cang ada masalah mirip tuh. Maksud sih? Kan cang ngaé seke calonarang jumah. Nah, tawang cang dengah cang tuh. Ngaé rangda sih, ngaé barong sih. Enang gedong. Au. Bantuan bidan uling Pak Wagub jadi tuh. Au. Pak Bupati Badung bidan bantuan begitu ngaé gedong terus lah gitu. Kan kunci jadi di tengah. Di pas Apa ada tumpek kan buka iseng. Ah, benar. Jeg saling telik aja dua. Tuh, ah. Oh iya masalah kira-kira gitu tuh. Rangda nelik sambil nyelek, barong nelik. Nah, kéngkén awak ajak dua sing akur dini kakek yang cok nelik ajak dua kéné. Mani ngaé bisa memantra ben. Iya. Rangda. Oh, hidup. Sing isi kali saswan di tengah. Cek kéngkén nih masalah kéné-kéné bubar bubar kéné. Sama kelo cingap. Ujang. Stres. Dia stres, Sengap sing stres. Oke. Di Sengap nak sebenarnya lemu dua. Sengap lemu baik. Ugene tebesik salah yun. Apa? Konden ganti nih. Udah. Menang. Cang pun nutur tengah cang. Survei Sengap di Tabanan naik, lagunya viral. Kok sing nawang cang milah nak kita di Merajapati tuh. Oh, lagu cang semut, semut juluh Bali tuh. Bukan cang iban cang menang, ternyata tanggal 27 jadi kan semut teh. Jam 5 sore cang hilang semut teh. Hari gitu? Mungkin dia gue semutan bungut gitu. Mana, eh? Tanggal 28 cang Mister Ryan ngenang lagu. Kéngkén. Beli komang sayang, sudah beli berjuang. Jek enek tangkah dengan gending. Jek tanggal 29 gong tetrai magending. Kéngkén gending. Beli sing nyidang sirep ketelun cang sing pules-pules. Tadi bisa gitu? Muncul sengit lu pokoknya rasa benepuk PKK PKK masyarakat gede jek trauma otak. Adi bisa trauma apa aja luwung tuh? Rejang di pacung ada kan seragam. Hah? Lamun seragam selendang, seragam baju seragam cek bau sakit nasi. Adi bisa trauma? Bidang dengan pilkada 800 cuma kebaya cuma. Kuda? 800. Kuda man suara? Man suara 14. Kayak hanya ngedumang sih milih cang tuh. Makanya gede pasangnya itu Merajapati kan buang laspas. Ih, adi bisa gitu? Mana cang nyumbang pelinggih di Merajapati itu sing menang kan cuma cang pelinggih apa cang pelinggih. Eh, tapi buat laju lah ulah cio. Iya. Lah yupis ini. Nah, jadi kan bolah semenjak survei kada tuh astungkara kurang masih dua rumah ada di losmen jadi. Sugih cingap. Bengkel. Lah losmen cuma. Maksudnya sing isi aku di pohon losmen. Kulkas, magic jar, ujung adep tuh losmen. Berarti patuh kurang tidak kurang cang kurang cang dua ngelih pipis gini. Oh, berarti bisnis nih. Sing. Lu trading. Sing. Lumayan jadi trading-trading tuh saham-saham tuh lumayan. Sing. Mun dua ngalih pis tuh. Di Jawa jang pis sebakat tuh. Dari jero kapuh diolas. Iya. Ngorder dia pas keras. Maksudnya? Sana jak ngorder itu apa tang? Apa tang? Bu, beli yang nasi cuk. Tuh sorry ngap, usan bang mémé pipis satak. Ngemang rerama pipis satak kali kesamuan ngorder. Ngemang nyén orang ci? Mémén ci. Ané cén orang ci mémé? Ané jumah ané dagang nasi itu. Apa mémé? Nyén tuh. Bunda. Menanang ci tuh ané. Ané cén nanang. Ané bukan ané mabakti misi ngancang betara tuh. Maksud ci? Dan kok bapaknya bakti ngancang betara? Eh, ngéngkén tuh. Ini nak stroke tuh. Oh, berarti mau dagang. Ah, dagang apa? Mang stroke. Stroke lem. Kini jalan ke Merajan. Begitu, mangkin bakti sing nyidang sila betul negak di kursi. Mangkin Bapak sareng keluarga sami munggah puyung gitu mangku. Mujang metakur. Dadi antem betara. Kini betara di Merajan. Kini betara. Kéngkén maksud Bapak di mujang betara nege cakur. Nang orang bapa, bapa jlemané sing taén ngaukin ya bapa. Menyén. Ayah. Makanya sebenarnya di antara jak dua itu dia paling sing kompak dan setia. Hah? Sama takon ya cicil di mangku kan? Di mangku. Patuh. Oh. Ci kena covid pidan? Kena. Cang kena, ya sing. Ci mangku, cang mangku, ya sing. Papan ci hidup. Bo mati ke setahun. Cang bo mati masih. Pidan papan ci mati? Tahun 2009. Cang ke setahun 2026 tahun. Tahun kuda? 2026 tahun. 2026 tahun yang lalu kita dempet sama bungut ngomong. 2026 tahun yang lalu. Bo mati bapan ci? Bo mati. Oh, bapan ci nu hidup. Oh. Matiang. Pang patuh ya, Cang. Pang patuh, pang kompak. Bapan ci bo mati tahun 2020 mati bapan ci. Bo maben. Pipis sing lah. Matanem geus tuh, yang ke jani sing mentik-mentik. Ugan matanem to mati. Mati. Wajar sih. Bapan ci nu idup. No. Tanem. Menawa ngentik nyencang idih bibit besik. Cang idih buah sih. Oh, gending becang kéné mamiu. Kemonto berarti tresnan ci ya dua matimpal ngajak cang. Dong ujang mara nanang cang nu idup tundén ci mati. Di pang setia. Sing to anggon tolak ukur setia ngap. Satu boga kopet cang kopet jak dua ci sing barang. Eh, jani kéné né anggon berpikir nanang ci né mati, nanang sengap bo mati, atau nanang cang nu buin besik. Dolan runguan ajak telu ngruan nanang cang. Nu ngelah rerama muani to besik ya. Tuh ujang nanang cang nu sehat-sehat ongkon ci mati. Mun nak suku kéné majalan. Nah, diapin pun dia sedut. Jani raga jak telu manyama matukelan yén saja ci manyama matukelan ajak cang jak telu runguang nanang cangé. Tuh ujang mati, tundén ci nanang cangé. Ning ujang udah mati nah. Nih, jadi daripada kéné majalan tuh kon ke Merajan di jalan nih kena tuh. Ajan masih ujang ngebak-ngebak bumi ya. Nah, ya, ya. Milu ci gedé ci, mengadu domba ci nih. Udah stres ci bang ci nih. Ci ngudah ci nih, udah stres. Gamelan tuh ci ngelah muruk info aja. Apa ci gedé ci? Tuh, anggoné. Nih, gua nih sing milih-milih cang kita nih, gua. Nah, makasih ya, nyoba sing milih sengap nah. Iya bungut sih, mati nanang mau. Coba pikir masa nanang tiang men besik idup dong tundén mati. Jadi yén bukan nah ci nyayangan nanang cangé. Emen ci nu idup. Iya. Emen. Emen. Bunda. Emen ci nu idup. Nu. Emen ci nu idup. Nu. Kéngkén asal yén bang cepok-cepok nanang cang. Berkosa ci mémén cang. Udah macam-macam yang mémén panjul. Membani ci mémén cang sakti. Sakti kéngkén. Dong motor milahnya. Ini uji motor. Ini, ini, ini. Mémén cang bisa ngeliat. Serius? Serius. Di sanja di babahan penebel ada api. Eh, di jalan, di jago, di jago ada api. Bagi mémén cang GWS tuh. Apa tuh? Gede kayak itu. CGT. GWS bungut ci CGT itu. Mun sakti aja mémén cang. Bisa nyoken malah kajang, kajang kliwon tuh. Oh. Yo, kéné cang kan teka ling ngigel di Joso bisa nyoda janji. Di Kuta, di Kuta. Di Seminyak tuh. Tuh, Bu, Bu cang yo di balai dajo nekaken. Nah, eh, ngentut sih. Cedek ci besu udah. Iya, suang awak tas kan ada. Kondom cici. Iya. Ini bohong. Ini bohong. Begitu negak mémén dia. Ajak kudu mémén cangé. Mana cium orang ini? Mana ada cium, Bang? Token negak mémén yé mé nunggu, nunggu dagang keketian. Dagang apa? Sing belas tuh. Megadang. Lagi pedagang. Atau Bu, mau bubuk ke tengah, ya maro, ci teko. Nah, jani mé ke tengah kena. Mau tutah dari helikopter, mémén ke cang. Bangun. Bangun. Oke, nih, apa main kan di sana? Mesti helikopter nih. Apa? Dari Google Map. Ya, 500 meter putar balik. Nah, istri-istri liu gitu ini, maka jadi pang sing bes makelo, iraga masih ngaturang suksma ring semeton ini, pamekas panjak Ida Betara sareng sami sampun prasida nyuksesang yadnya. Pamekas ring penabuh sareng sami sampun prasida ngaturang ayah. Pamekas ring para pencinta seniman, para YouTuber sareng sami sampun iring titiang muputang yadnya sareng mendokumentasikan semua kehidupan budaya tradisi iraga di Bali. Suksma. Sila Yukti. Sila Yukti apa? Eh, Margapati. Ah, apa tuh? Patut. Sayuwakti tuh, lek, lek, Sila Yukti sih. Jangan, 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 tuh, buat sih, punya nih. Nah, jani kéné kanggoang, kanggoang malu moné, bin mani puan anu ada galah, Ida Betara saking jagat Pacung jaga mawali ka kahyangan Ida, iraga masih paman kingkin-kingkin, bénjang sampunang lali, ngalih rauhin Ida Kahyangan duéné, jaga ngwéntenang sesolahan Calonarang. Nah. Ritatkala Calonarang bénjang, kingkin. Ida Betara tedun napak pertiwi, iraga magarang nyemak aping moto Betara. Kingkin tuh. Ngrastitiang sareng-sareng duaning nemoning puncak yadnya, yadnya agung, karya agung, Ida Betara napak pertiwi, mangda iraga sareng sami polih slamet, lan sareng-sareng ngrastiti bakti dumadak-dumadik jagat samuan rahayu rahajeng tan kirang sandang tan kirang pangan. Nah, jadi kanggoang malu moné, umpami, titiang sareng sami, kirang langkung ayah-ayah titiang aksamayang, iki duaning sampun galah, titiang saking atur titiang Sengap, titiang Kapuk, titiang Panjer. Kasarengin antuk penabuh saking Sanggar Sri Bupati nglungsur geng pangampura pawin warapan antuk parama santi titiang titiang parama santi sareng sami parama santi, parama santi, parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Suksma.